Halo, kita mau buka ini. Buka, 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 buka. Buka, dibuka. Toing, toing, toing. Toing, toing, toing. Apa kabarnya? Sekarang kita mau buka unboxing. Shopee itu keren ya. Nggak tau, aku tuh udah bener-bener jatuh cinta banget dengan yang namanya Shopee. Menurut aku tuh apa ya, fiturnya itu lengkap, semua ada. Nih, ini cuma satu nih. Aku beli waktu itu tanggal 2 Februari 22 itu. Ini free ongkir, harganya ini sekitar cuma 8.900 dan nyampe sekitar 2 hari. Wajar ya, karena kan kita hanya beli di bawah 10.000 gitu loh. Jadi yang menurut aku kalau nyampe sampai 1 minggu pun itu masih wajar, karena kan free ongkir ya. Nah nih, dia pakainya si cepat. Ini mau kelihatan ya, terbalik ya. Dia pakai si cepat. Sejauh ini sih si cepat juga oke ya. Terus pokoknya 2 hari, kita pesan hari ini, 2 hari kemudian sudah sampai. Jadi ya menurut aku sih bagus ya unboxingnya. Nih ya, masih ketutup rapet. Aku buka nih. Aku buka. Tada, apakah ini? Tada, apa ini? Wow. Ini adalah kaldu rasa jamur. Jadi aku baru coba sih. Kemarin sih ada yang nawarin, tapi kayaknya belum perlu. Tapi sekarang kayaknya aku perlu banget anak aku. Nanti aku review ya. Setelah pakai ini anak aku, apakah akan lebih banyak makannya atau enggak? Ya, namanya kaldu rasa jamur. Jadi kalau misalnya kan kayak merek-merek lain itu kata agak kurang aman ya. Kalau kata orang sini aman. Nanti aku review ya lagi ya. Oke, jadi kaca besar ini akan stay di ruangan aku di kantor. Dan kaca kecil ini dia akan stay di dalam dompet aku. Dalam tas aku ya. Kaca besar udah datang. Thank you Shopee. Thank you, harganya murah, gratis ongkir, nyampainya cepet. Thank you juga sih cepat. Luar biasa Shopee. Luar biasa. Thank you. Ya, ini loh kacanya. Ini dia kacanya. Lumayan ya. Ada banyak variannya. Aku lupa variannya apa aja. Tinggal klik aja ya di tokonya. Nanti aku kasih linknya di Shopee. Thank you semuanya. Semoga bermanfaat. Yang lagi-lagi cari kaca sebesar ini cukup lah ya untuk kita di kantor, ya nggak. Nah, yang ini aku beli juga pada saat gratis ongkir tanggal 2 bulan 2 di Shopee dong. Shopee tuh buat aku tuh ngebantu banget ya. Sama ini pakai si cepat juga. Aku sih lebih suka pakai si cepat ya, karena menurutku si cepat ini sih benar-benar cepet banget nih. Tertutup maksudnya. Tertutup ya nih. Tertutup ya. Ini ya, si cepat ini ya. Nah aku buka ya. Apa ya, mama doyan belanja. Buat mama yang masih bingung belanja, kadang kan kalau kayak kita yang kerja sibuk gitu ya, kita perlu banget kadang-kadang kalau pun mau milih gitu
bawa anak-anak tuh kayak ribet banget, padahal yang beli cuma berapa gitu. Jadi waktu kita, kalau aku sih ya lebih suka kayak di rumah sambil ngobrol sama anak-anak tapi sambil buka handphone gitu. Maksudnya ya saat anak-anak lagi main-main di bawah sama mainannya, aku kayak mencari apa sih gitu. Sekarang kan gampang ya, dikit-dikit tinggal handphone, pegang handphone gitu. Nah ini masih tertutup rapi ya, terus dia benar-benar aman packingnya. Apa ya kira-kira? Apa ya teman-teman, aman banget ya. Nanti aku kasih tahu linknya, kalau ada yang mau beli juga, tiba-tiba mau beli, karena aku butuh banget kaca. Selama ini kacaku cuma satu, yang mana ya kacaku? Nah, tunggu ya, kacaku cuma satu nih, yang kecil banget kacaku nih, kecil banget ya. Jadi ini aku bawa di kantor, pas kerja, bawa jalan-jalan, kadang-kadang lupa gitu loh. Di kantor tuh perlu banget, karena kan kita berhadapan dengan banyak orang ya. Kecil banget kan, berhadapan dengan banyak orang ya. Jadi aku pikir penampilan itu sangat diperlukan. Kita berantakan nih, nah kayak gini. Nah jadi ini tuh kaca, aku pikir kacanya besar, aku pikir kaca kecil, ternyata besar. Aku suka deh. Tara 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 tara. Ya. Ada. Yes. Bagus, gede. Menurutku besar ya. Menurut aku besar. Packingnya rapi. Terus harganya sih menurutku standar ya. Murah lah ya, murah bukan standar, murah. Terus dia karena dia besar, jadi aku nggak usah bawa ini lagi. Yeay, lihat deh. Yeay, nanti aku kasih tahu ya tokonya ya. Nanti aku kasih tahu di bawah atau aku kasih tahu ya nanti ya. Aku pilihnya kliknya I miss you so much. Tapi aku suka kacanya besar banget nih. Besar kan kacanya ya, besar ya kacanya ya. Tada, kacanya besar. Aku suka deh. Jadi aku nggak usah bawa-bawa lagi kaca kecil itu kemana-mana. Maksudnya karena kaca ini akan stay di kantor. Jadi kalau misalkan aku datang pagi kan, terus aku make upan, terus aku cari tuh, aduh mana ya kacaku, tapi kok ini agak lengket. Oh mungkin aku yang nggak ngerti pakai. Oh gini. Maaf ya, maklum lah, agak-agak gimana gitu. Oh enggak begini. Hampir lagi aku mau buka ininya. Begini penampilannya. Tara, ketahuan kalau ada botol minum di depanku. Tara, inilah handphoneku saudara-saudara, pemirsa, teman-teman. Nah, jadi tuh ya begini. Jadi tuh aku nggak usah perlu. Wah keren. Wah keren dong nih. Jadi aku tuh nggak usah bawa lagi. Mana tadi kacaku? Jadi kacaku. Halo, kita mau buka. Namanya apa nih? Paket. Siapa yang tahu? Saya. Apa namanya? Namanya paket. Jadi aku beli ini dari Shopee. Dari mana? Shopee. Oke, harganya itu aku lupa, 80.000 something. Nanti aku kasih tahu ya. Nah, ini dari toko apa, Bang? Tokonya My Gadget Station. Nanti aku taruh ya. Nanti aku taruh di description-nya. Yuk kita mau buka ya. Ini adalah salah satu apa Bang? Modal kita untuk membuat YouTube. Oke? Oke. Kita buka ya. Ada apa di dalamnya? Ada apa di dalamnya? Nah ini apa sih? Pakainya si bukan GNT Express. Jadi agak lama menurutku. Kalau yang tadi si cepat itu dia 2 hari sampai gitu loh. Tapi ya lumayan cepat juga sih. At least hari ini sampai, nggak lebih dari 3 hari. Oke. GNT. Nih ya masih kosong ya. Salah. Masih tertutup kok, masih kosong. Masih tertutup rapat. Ya, kita buka yuk. Buka lagi, Ma. Iya, kita buka lagi. Kita buka lagi. Ada apa di Oke. dalamnya? Ada apa? 1, 2, jeng. Nggak set. Wow, ini tongsis nih. Mana buat apa itu? Nah, stick ya, selfie stick namanya. Tapi Tongsis ayo ya. kita foto yuk.
Iya, jadi kalau misalkan kita nanti mau video, mau rekam, lebih mudah pakai ini Tapi ataupun pakai coba pakai Ya. ini aku mama. jangan. Nah, tunggu dulu lah. Kita kan lagi bikin videonya ya. Coba Oke, nih. buat di HP mama. Nih, lihat nih. Bisa kan? Sam. Terus ada kakinya lagi di sini. Nih, sah. Nah, ini modal kita buat bikin YouTube. Jadi nanti di sini kameranya ditaruh di sini. Dan Terus bisa ini bisa dipanjangin harusnya ya. Gimana caranya? Oh, begini. Panjangnya segimana? Segini panjangnya. Oke deh, sekian semuanya. Terima kasih. Jangan Iya, iya, bye-bye. Jangan lupa ya. coba Subscribe and like. coba taruh di HP mama. Jangan lupa ya, Taruh subscribe di and HP like. mama, taruh di HP mama. Bye-bye.